Nihin mino lakah hin Samson si i thuh ti bantuk zong khi a paw ngai i cun Seimin Jong kan tattoo i sui ti bantuk pawl hi zumtu mapiangthar mino nih tuah awk ah a ṭha maw? Cun nu pawl nih bawngbi taih tete hika i tiin sakat hna i biakinn hei i pumh ti bantuk hna khi zoh ai dawh maw? Tattoo suaitu kha cu Bible ah direct an um ko i nan pum ah khan zeihmanh i suai hlah a ti caah tattoo suai hi cu kan i suai awk hrimhrim si lo. England ka hawipa voikhat a rak kan tlawng i ralkap a rak si lio ah a ban ah hin hi saram pakhat te kha ai suai i phung a chim fate hi ban sau ai hruk i a siarem lo cemmi cu maka kha ai rak suaimi kha si. Mi hi phawh ka duh ee tiah a ti peng. Kei chim duhmi cu kan pianthar hlan i kan rak i suai sualmi a rak um hmanh sile ti awk cu ṭha lo i va um ve cang ko sehlaw piangthar nih cun kan pum ah hin zeihmanh kan suai awk si lo ti kha Bible ah direct ummi si caah vun chim ka duhmi si. Cun samsen si le samnah si tahchunhnak ah na sam a rangmi samnah si nai thuh khi cu a hlan Pathian thiltum ah khan na va kir khi si hnga i a sen a eu a sen a eu mah cun atu i an i thuhmi hna cu yawng khat zong khi si ti hoi lo khi bantuk pawl an timi khi cu a idea cu makhai thuh ca khan a piangthar lo ti cu zeitik hmanh ah ka ti lo nain Pathian minung cu a sam i awng i a thleng pengmi kha cu thlarau a khah lo lio te cu si hrim ti cu chim awk a fiangmi si. Cun bawngbi thaih te te sakat thilhruk puan eitu kha cu a ṭha chia ti awk khi chim awk a ṭha lo i amah le data a leih kha na zoh a hau. Bawngbi cet te ai hruknak ram in a kal siah cun cet tein ai hruk zongah khan a poi hrimhrim lo. Ahohmanh nih khan an in zoh hlei lai lo. Asinain Laitlang te hna i cet tein ai hruk i pulpit cung in a kan kai piak ahcun kan patar pawl kha nuam an ti tuk lai i mah cun Kawl in a kal a si siah cun bawngbi he na kal awk si. Kawl i Kawl lak i phung na chim cun lungzi he na chim awk si. Lai na chim siah cun bawngbi na hruk awk si. Phung kan chim tikah bawngbi hruk ma ṭha, lungzi veih na ṭha ti siah cun hosin na phung na chim ti kha phi cu si. Cucaah cun bawngbi a cet te, a cet lo jean bawngbi, zei bantuk bawngbi kan timi hi na umnak minung ngeih tu kha a biapimi cu si ti kha vun chim ka duhmi si. Na minung na phung na va chimnak khua le ram nih jean bawngbi hruk te hna kha an zei a poi lo a si si ahcun jean bawngbi na hruk kha a poinak zeihmanh um lo. Bantawi phung na chim zong kha a poi lo a si nain na umnak mipi kha kha bantuk a si ve men si lo a si si ahcun anmah mipi tu kha na umtu na ziaza nih na bia a dawn khantu si lo ding tu kha a muru deuh cu si ti kha tawite vun chim ka duhmi a si. Vei samsen si kan i thuh, kan sam phunphun in kan tuah. Mi hi amah ah khan Pathian nih na samsen caah ṭha lo ti cu a ti lai ti phun cun si lai lo i ti khlei khan cun ka cu ka ruat lo i zei tinhmi in dah mah kha kan tuah. Cuahcun zei ruangah dah Pathian nih a kan sermi original ṭha tein um komi cu ziah kan va senter, ziah a hring cu kan va thuh. Makhan nih khan zeidah a chuahpi tiah cun kan sining kha kan i za lo. Pathian a kan sermi kha kan i cinat lo. Cucaah cun a hlei in kan duh. Khi style kha a luan in kan thoh. Cucaah Bible ca nih a hleihluat tuk in i ṭamh hlah u tiah Bible nih a ti bantuk khan hi ningcang lo i Bawipa nih a kan sermi amah ning te van ṭamh deuh kha cu Pathian nih Bible nih a kan onh bakmi si. Ṭamh lo te hna zong hi Bible nih a rak duhmi si lem lo. I ṭamh ve hrimhrim ding. Ṭamh lo tuk te hna um te hna zong hi a rak ṭha hoi lo. Cucaah cun ningcang tein kan sam te hi anak tein Bawipa nih a kan ser i zei ruang ah dah ma cu chenzur cu kan va duh. Mirang nih an sam rang ko ma cu sam nak an duh ve. Atu khi mirang khi rang hna ko an nih khi kanmah zong hi an duh ve cu. Kan nih hi ran kan va duh ngai. Mah hi zeidah a hram tu si ti ahcun Pathian nih a rak kan sermi original a kan sermi ah khan kan lung a tling lo. Pathian kha sermi kha kan i cinat lo. Mah kha a hram a si caah khan kan lungput a hmaan lo. Ma cu lungput hmaan lo nih cun duhsah tein sualnak cu a hme tein a nganpi tiang a karhter i makhan thil hlei a kai tawnnak cu si ti kha kei cu ka hmuh. Ta cun kan fale pawl hi ka zoh tawn hna i phung ka chimnak zong kan vahvaihnak kan hmuh tonmi hnih khat te ah ka hmuh tawn hna i kha bantuk ai ṭamh deuhmi le sam hi ka saupi ai zuah hei ti bantuk a tuk hnek lei saupi zuah a lu kawng hei ti bantuk kha bantuk ai zuahmi hi a ningcangmi an tawm deuh. An um lo ti ahcun hi va um sual hna seh ṭha lai lo ti sihmanhsehlaw a ningcangmi an tlawm deuh ngaingai ti kha ka hmuhmi si.